Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte her yeri olmalarını tanıtıyorum. Böyle ilk önce bakın böyle. Şöyle kapısı şöyle şurada şey var. Şöyle açıyorsunuz. Ondan sonra kapısı böyle açılıyor. Bagajı açılıyor şöyle. Şurada. Ve arkadaşlar beni atmayı unutmayın. 2 tane yani. Beğeni butonu kırın. Yani bitti. Bu kadar. 2 şey. Beğeni, like. Bu da kadar. Bitti. Bir şey yok. Hadi görüşürüz. Nini de nini dostana.